We keep silent about the massacres perpetrated in the name of freedom. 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 Dies sollte ein erster Schritt zu einem umfassenden Verbot dieser Waffen sein. Zudem verlagte Genscher, dass sich alle Staaten mit Verdachtskontrollen in mutmaßlichen C-Waffenfabriken einverstanden erklären. In the name of freedom. In the name of freedom. In the name of freedom. Bei gutem Wille. Bei gutem Wille. Bei gutem Wille. Alle auf dem Land ist das noch im Jahre 1989 möglich. Who pays the bill? Who, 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 who pays the bill? Genscher appellierte an die USA, dem Beispiel der Sowjetunion zu folgen. Genscher appellierte an die USA, dem Beispiel der Sowjetunion zu folgen. Ist das noch im Jahre 1989 möglich? Have you reacted or not reacted? Have you reacted or not reacted? Have you reacted? Have you reacted? Have you reacted? In the name of freedom. In the name of freedom, we keep silent when the massacre is perpetrated in the name of freedom. In the name of freedom, we keep silent when the massacre is perpetrated in the name of freedom. In the name of freedom. Ein guter Film aller Vertraue, ist das noch im Jahre 1989. Puh, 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 pays the bill. Puh, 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 pu In the name of freedom. Who pays the bill? Schibert Merze appellierte an die USA, dem Beispiel der Sowjetunion zu folgen. Who, who, who pays the bill? Schibert Merze appellierte an die USA, dem Beispiel der Sowjetunion zu folgen. We keep silent about the massacres perpetrated in the name of freedom. We keep silent about the massacres perpetrated in the name of freedom. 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 In the name of flame of freedom. In the name of freedom. In the name of freedom. In the name of freedom In the name of freedom In the name of freedom We keep silent about the massacres perpetrated in the name of freedom We keep silent about the massacres perpetrated in the name of freedom We keep silent Have you reacted or not reacted? In the name of freedom In the name of freedom In the name of freedom Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020